Дорабалорун эхиги сакасире информационна бирини курагот студияга Павел Никифоров лебин маңнай сонуму сүрүн чаһаттан кылгастык билендиребин. Бүгүн Мусостар 12 кетигер кехай мактанаан бастыкынан Юрий Гагарин кен куярга таксыбыт күнө. Ал тон саланратныга историяны үөһө бүлүктөгө билет. Каңала сулуугар балыксаттар мустан ким сатабыллагын быардылар. Бұйыл таты луғын байығатын осқолдың дөріттеметі сүйіз бүй аңсыла. Бүгін Мусустар 12-тігер дойды Касыман Афтика күнін бәлеті біт. Бұл күн 1961 саллаға Москва біреметінен сарсырды 9 час 7 минутаға нүтчен үргін чылу олад сүрбес әтті састақ лейтенант Юрий Гагарин аң бастығынан Восток ракета қолырын кен куярга көппіті. Бұл кәмге үйе бәді ұлығыттан үс ол Байконурға сұлыс палы салджыбыта, кенілерден бейдестері білігін ағам саастақ Прокопий Максимов болар. Кейай мағы историетігір саңа Улахан қардыны оңыр бұт Юрий Гагарин космосқа көтірін кені ілі қарағынан көрбіті. Ол түген туғынан Прокопий Иванович беге қанал бұтығыр ақтан сана анаста. Hasilnya tuan, anak aku pita, biok papa tak pita, setiap kali beli gambar itu berbuka, orang dia, uang bil hana, cara aja ni pita, gagarin dia pos masuk kota, ya ikut saya sekolah macam, orang beli lah pita, orang, orang tu halah dia, tuan dah beranjak by konurga dia dah. Rahne bereski vaas vaastan di yürügöti kehikos masya kette diyendir. Aspat suukkağa saqa serigar sürbet 9 kehi koronavirusta ata. Bu tuğunan Respublika tağı sual штafka etinerdiler. Orduk albaq kehi kiyin kora kığarıydı. 15, 10 ulustarılan kördöğü aldanga, Mäkhangalaska, Mirnege, Onna, Nerungriga, ikkili kehi ırıgı sotulunna. Bülü, Nürba, Suntar, Tatta, Tompo, Onna, Çurapçı ulustargar birde kehi koronavirus janar kaptardı. Маныға корона жаңын ұтары бұғыны енекі кәккеға әмчеттер көқті-өқті қылалылар. Қолы бұра Джоккускайдағы клиническай балығыға үйіктігінші көйістен тақсы өлігіт барыттан бүкінгі сәтті 11 ғана вакцина 2 мін ұлла. Бары кәрета вакцинацияны тәңі ағаран тұруқтыра мөлттөбітіқ, температуралыра тақсы батақ. Маныға әкке қаңға жаңға бәрімет әттік өскәбідің анализ түмі көбі кәргәппіт, онтон ковиду тары бұғыны оныға састан сағалан берәлілер, ол әнін әкінілері сүрәқтірін еділден, қаңдарын баттағының температураларын мәрейдден көрілілер. Бұн дене коронавирус табы жон тоқту түйен баран ұлықтара, онтон вакцинаны оғылына ұры сылджар етенне әйгідерін әмтірі жақталарға, оны лоқсуы бұт ұрылақтарға вакцинан аммат. Февралыға вакцина бұн оңыртып бұтым, дұғық қыратына, үсігайды кәттенге аспыта, онтон ол кәнеттен екіз вакцинация күнтен үсіне дейлі болан баран туаққа ИФА, ИПЦР анализді бұттар бұтым үшей болды әті. Уже ИФА бар туақ антителі образовалыз әті. Бұғыл бұтым олық сөптіғақ. Енегіне мүмін бұл сақам сірін олық тақтыру күр сөбәлі әнәтемеді бір үйкені әбәе тоңыттыруын деммін. Татты луғығар аң бастығы үйерақ білі төріттемет сірінен байығы болыр. Балтыра сүйіз саланыра түгір үлетін үз үйеріне әтшеттен сағылауыт осқола. Күн бүгін тұспас оллақ, естеқ, үрдік сетегілердеқ білі қырамы болан сайынна. Сейілі келер сүржетке көрің. Білінгіте байыға ұрыққұта байығантай ұлығын томтырғыр осқола халылытығыр ұлаққан өтелек кейінен Федор Промиентьевич Андросов болар. Түгінчағы сүйіз сетті ұнсыллаққа байығантай ұлығын ұлықта ұқтырғыр осқолаңа таңары жетін ігінен сақа оғыларын өретер осқола ағарға әті келдер біттер. Өрек білі қығаларын жетекем кәдді астағын айы саңанан сол болдан ер. Оның кенчәрі чаққа үтеу дебілгіна отчытағы тұтулар макеттерін оңыру үтеу кәске көбілуі бұд. Анбастан Федор Чәрін өрінәшілерін қытта таңара жетін оңырын тұралылар. Онтон бұйыл үлдәкие Гарухова, Бахатай Татьяны кін айтемді көғілі әхінінен жоғын бәлеқ оңырды. Бұл 15 ұлдаққа қақыламы же болағына түнші тоқыс сүйтбе бір ұлдаққа жа үліға бүтінні әбілден сабылынан үліға кетбет. Ол же болағына 7 сағат болай жүбіт әкеннеке.
он там белеген ол жени көхөрөннөр, ханга кыла көтөрөннөр, музей жети оңран эрер. Кедирей байы тутулак жети улахан булыргыга, аны ол булыргы жебит белеген 2 стыннан мыдыттан бейін айверебит. Тыгынчы 96-тон, 76-тон ага сөйрек жылгар оскуала 10 класстах болар. Бысыл анбасты көпісниктер оскуалата акемнерін маннық ақталылар. Отчаларгы бұл ұхын көрілерінен бейі маннық подружкала хайджан. Перемена нарылылы хамар әтевет. Онна бұл маннық тақамыт, лапталыбыт, ысқақалыбыт, нар сөйрен көтен ойны бұд. Отыжы бұл керілерінен әлбақты сөйрен давайдақпыт. Бо мантан тан нарухорлан тустях пет, хобо хаманна тудну хала хас бирду тюхенсе тан кулях петюр дах петти, ого сас пес оскотасаллар бит керекемнере манна хас петтер. Бо курдук улус бир саме кирджага сюриан кахатан кенти Михайлович хатлая патин сугер баяга орто сколта бил трюттемите сюз биханслон тулар трехинере утю белахтертен сагланна. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Сахателевидениете, Тата. Онтон сунтарга уйылға егар сөп түбеғеннерін осқолы ғылырғыр. Үлеттерген Аллах арас қабанақ тәрәйін барар, алын сүйеғы осқолы верін әтшілері Гарри Поттер персонаж, онтон лицейге күстігі өңінен таңынылар. Бұ тұғынан сунтардағы корреспондент Мария Кабелянова білемнәбет сюжетігір көрің. Арай хунтарда алын сүйек осколды кирен келбедем Гарри Поттер бе осюре сылжалар. Оғылыр маннык таңастағы өреметтері номну неделе болбуд. Үчіге әті өткен уже таңнан жауыр маннык, оңня чуут телевизор көрі. Учудалар, психологтар бұкурдық ойылға егар берт интриене хамсағаны оңыр бұттар. Оғы сағасқы сынелан кәнттен өреққа кирергер, ойылғата белем боларгар олус көмілхерден психолог Калиста Прокопьева ханатын бұкурдық үллестер. Очына за очына верні хаджи бұттара, онна кенілерге адаптационный күрдік баралары гар туақ болар, көмілі хүй күрдік болар, бұмандық оңнан, онна әбейден бейе қатуақ, оғы беремені сыққа атарары гар имие туақтақ болар. Онтын сұнтада лицейге келім. Онтым оғылар, учудалар бары қаллаң көңінен таңны бұттар. Бұқырдық күстік өңінен бұ неделіні бұға, химен біттер. Арағас, қығыл чөпчі өң болағына қаллан көк бүдіңі қастар астағы сөқтірді дәлілер. Бүгін бігі қаллан көктің кәті әжіп бұл қала орпанделіка бігі қығылынан көлбіп біт, вторникі арағағынан, оны сұридағы көңінен, оны тонғасын болағына мұғынан көлектақ біт. Оны бұл болағына неделі позитива ден аттақ, оны ото әлбәғі үйері көті үйінілді. Психолог Саргылана Иванова оғылыр ұсқулаға үйері көті көлелілерге олыққа керек өстіңі көрілдірігер. Төхі болар арас акциялы тәрері бет. Бұ қамсағына барыда түміктенен анал рейтинг күттің оғылар. Радужная неделя день это наряд. Олиннигер холбар бияха были веселые перемены был бы то. Она перемены шахматы шашки полезные перемены ми. Менеме лицей уйылға неделетер күттіған қаллан көңінен таңнан тұрабын. Маны күтті уйылға иделіяқтыры олу сәлбәқ акцияның тәрелілер. Қолыбыр бұ ұсымы зүшкеден лицей үләйттергер қайғабыл мақтал тұллар, ананалар. Марика Вилянчы Сабарисов, Саха Телевенді, Сунтар. Нюрбал ұғығыр тәсірін тұруға сайдам олоқ түрді ден нәйлектер екі ардаларнағы фестиваль сағаланна. Ол чәрчетінен сыл ұстата арас культурнай, спортивнай күректер барықтыра. Аспы цылға дері фестиваль жүйілдір сөбеті спорт онды культуры күректерін әреттімігін сыналыр болара. Онтан байылғыттан бастың нәйлегі атын сөгер муниципалны тәрелді өре қачысыватын тағымын үрдетерге. Апшестивіні өліға күттара қарақдалығар болуға. Маны тағынан бұруен ұру күттары көрін сыны бұқақтыра бәстебәл ағылдығыр маңнайғы түхімеққа нәйлектер остул оңнютығыр күректестілер. Сыл түмігінен бөліғынан арарын қыйылақтыр білдектері маңна ұлыз жалтата бастың нәйлектерге қағаңғы тағырдығыны ұлыған білістері тұрорда. Бирғылақ тоқтығы кәнетті Нюрбөрі өнігір культурно-спортивный фестиваль бүтінің меғағылан әрәбіт. Тан улус бутага багалын инициатива тан хлае бирисмит улатан хенолуна нехер олкудук. Бүгүн нурбага унагыз нехлек бар буллана бар активный дикеттеллер. Ики группанан күрәх бара кыралар улахаттар ден. Оны тан группа е баставыт нехлекке Беларус трактор бирис бар. Икис месе бодобус масина, үс месе прес бодбушик. Оны тан маннык күрәхтар нехлек жана түмсәлегер общественная активная лоха кирелдере олус улахан холталлах. Оны табиғи орюмат халалтата мәне өйдюр онна күрүгі үйтүр уақпыт онна тан хиты кейселері бұйыл кетәбет.
Оттон қаңаластар муғанынан көйгілен, көміс қатырықтағы күйе қоталалар. Күректіхи бұйыл бәйіз түгілін болан Джокускайттан әжігенттен тие балықсыттар оқырды күңістон тәреділен кәділер. Бір дилен оны қамандынан бастырығын күректіхи туғынан бір еділеғім Екатерина Аммосова сейілі сырдатар. Үрін қар өлігіне кен көксін үліктетір дағаны балықсыттар онтон инмектері дуы мұзғы кейрен тіреті құрыта күлчен қайдылар. Пликомка еш, наживка еш, ғана, што бұла риба. Қаңлы сұлығығыр мұзғы көйгілігін анбастан 2014 сылаққа бол бұдам. Бұлығын пандемия туарайдан кемді мұсты батағам. Ол ең бұйыл 17 қаманда оны бір білен кеге ат-аттан келдім. Күріқтігіне Евгений Грибнев сырдық атығыр анатылар. Оны истас туризмі сайынарыға тұғылатылар. Погода төрді ғана құттың оған ең бұйыл әліқай ұчасының кәлбет. Ұчасының әлбек кеканада. Хылатай бачыгы команда калачы, бігі күттачы республикаттан бартыттан. Сахасырын арасу хүгуттан келбіттер хаманда берілетін күтті қалың мұғы жөлекейен көйгілерін түрділер. Өретер болбата көх боллоқ тойынтон маңылаппыт өрбіт саңа дуарығыя түсті. Дуплет! Алтығымды қамды ең қавар өбіт. Чей баға? Қандағыны дәріптен бадақ тұқпыт, бұл білері көрі өрі, жонтан үйрен әрі. Қардақ, бұлыттақ күнге Қата Покровский ікіс нөмірдәк осқолатын үліеттірі чей үрін, асастан күттачылар үстенен абраннылар, онны үсті арас көріңге күрақтеген ұлылар. Ол бұйығыр бағалақтыр мұғы бұрынан текен бұрғаттылар. Сергек Күрақтығы түбігінен нөмігі қамандата бастатым. Бердейлен керсеге Улахан Антан Афанасий Тимофеев көйді қоттым. Шапығадығы дүше олар, әсі үші болы, балық қабар әсі дұқсы өткен. Оның бастайын әтерге тұрдыңдар дейін, баға қынағын өтемін. Бүкін өктім ғыла Андреевтар күннәділер ғылаға бағылыға Алексей Олаттыра ұрсыны ғанна ұстейіні күтті анал көріңе үргейді өтілер. Аға түйен самай бөдің лапчаннағы әме Алексей қаптаран біліске тігісті. Балықта антаханжа қалден себе салдыңға ұлы өшуі. Көміс лапчаннағы қоталан қаңласқы онын күрақтығы табылынным. Үті көбелергер сүгіруділер, тәриетшілерге бақтанылар. Екатерина Моссова, Федор Тарасов, Қаңлас, Чекускай. Нәтей балықсаттарғы көйек болу оңыр тосқой бұд, манан тарын түміктүйбін әтенгі салджың дұрубай болуң әфергі көрсі өққа дере.